Corsa per te Oh gente qua davanti Eh uoh Ah ma tu sei in Dubbi Sei scelta, sei scelta Troia, guarda che c***o Non è morta Come ci sa ho il maicè Quindi E' dalla ditta che non vuole morire Amori Arrivò Maviti, muaviti, muaviti Da una La tipa fa proprio così adesso Dov'andata la tipa Vabbè Oh dove c***o il maestro Quello con le mani No, no, no Ok Aspetta che ammazzo questa Ah Ah, ci ha morto Arriva, arriva, arriva Eccomi Ho avuto il trauma No, scappa, scappa No, scappa Non pensare a me Cosa la scuola? Ah Oh Oh Dove è l'importo? Chi era l'importo? E' un po' di più. Duda, Duda, quanto cazzo ero in ultra speed in quel momento, porca troia